Hello, welcome to ABC in Zambian languages. Today, you will learn about numbers 1 to 10 in Tonga. Are you ready? Numbers 1 to 10. 1. 1. Gomwe. Gomwe. 2. 2. Tobiro. Tobiro. 3. 3. Totatwe. Totatwe. 4. 4. Tone. Tone. 5. 5. Tosanwe. Tosanwe. 6. 6. Jisambo mwe. Jisambo mwe. 7. 7. Jiloba. Jiloba. 8. 8. Lusele. Lusele. 9. 9. Fuga. Fuga. 10. 10. Kumi. Kumi. Mulenga wakabuga jagufuma akuyeya kugwasha basyanene mumunda. Syanene ino ingandabala myero enzisuno wakabusya. Basyanene wakamweta mweta. Atutaligire nkugu. Mulenga wakatondeka. Guli nkugu yomwe ili amapopwe. Oh, guli zimwe izyo bilo zide kuzuzana. Lino ndabona twana twa nkugu totatwe tuchilira banyina. Nopaka ya mbere gwenda wakabala azimwi zintu. Nkonkolegwa zyone. Magwaba osanwe gujisamu. Mabwe ali jisambomwe kufuafwi agonzila. Mpongo zili jiloba. Maluba ali lusele. Tuyuni tulifuga mujulu. Alimwi abalongwe bali 10 bali kusoba na mupila. Ma syanene mulenga wagamba chakuli tugumuna ndazibala zyonse. Well done. You just learned about numbers 1 to 10 in Tonga. Let's keep learning together. Don't forget to like this video, share and subscribe to our YouTube channel, ABC in Zambian languages. Goodbye.